أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьанже гьаб нилъ жинда жанир ругел Рамазаналъул ахирисел 10 къоязул хӀакъалъулъ хӀадисалда бачӀун буго, аварагасул лъади ГӀайшат радияллагьу гӀанхӀа абулеб буго: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيرها. Ахирисел 10 къоял тӀаде щвараб заманалъ Аллагьасул Расулас цӀакъ бахъулеб букӀана гӀибадат-тӀагӀаталъе кутакалда, цоги-цогидал къоязулъ цӀакъ бахъулареб гӀадин. Гьеб хӀадисалда сверухъ имам Нававияс, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго: يستحب أن يزاد من الطاعات في العشر الأواخر من رمضان. МустахӀабаб буго, суннатаб буго Рамазаналъул ахирисеб 10 къоял тӀаде щвараб мехалъ гьабулеб гӀибадат цӀикӀкӀинабизе. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, гьанжелъизегӀан гьабулеб букӀаралъуги цо дагьаб жо тӀаде цӀикӀкӀизабизе хӀаракат бахъизе ккола. Щайгурого нилъеца хал гьабеха, гьанже метер къаси буго рузман сордо, хутӀараб щуго, лъеберго къо кӀал кколеб бугони, анлъго сордо буго гьанже Рамазаналъул таравихӀазул хутӀараб жо. Цебеккун бицараб бугонаниги, цоги нухалъ ракӀалде щвезабизе бокьун буго хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щайгурелъул Аллагьас Къуръанда абулеб бугелъул: «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين», дуца ракӀалде щвезабе, ракӀалде щвезабиялъ муъминзабазе мунфагӀат, пайда гьабулин абун. Гьаб хӀадис лъалебго бугонаниги, цебеккун бицараб бугонаниги, цинги ракӀалде щвезабизелъун. ТӀабаранияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن لربكم في أيام دهركم نفحات». ХӀакълъунго, нужер БетӀергьанасул руго нужер гӀумрудул къоязулъ нужее кьолел сайгъатал. «فتعرضوا لها», нужеца гьел сайгъатазе бакка-бахъи гьабе, гьел сайгъатал нужеего щвезе гӀамал гьабе нужеца. «لعل أحدكم أن تصيبه نفحة فلا يشقى بعدها أبدا». Хьул буго, гьел Аллагьас кьолел сайгъатазул, гьел рахӀматал, баракатазул, мунагьал чуриязул, гьезул цо нужеего щун, гьелдаса хадуб тӀокӀалъ талихӀ къинчӀого букӀине абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Щаклъи гьечӀого, гьел Аллагьасул нафахӀатал, сайгъатал кьолел къоял, кьолел гӀужазул цояб гьаб Рамазан моцӀ буго, хасго ахирисеб, цинги 10 къоги буго. Бухарияс бицараб хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мисал бачунеб буго, данде кколел руго жугьутӀалги насраниялги гьаб уммат, нилъгиха. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «مثلكم ومثل أهل الكتابين», нужерги кӀиялго китабиял, жугьутӀазулги насраниязулги мисал буго, «كمثل رجل استأجر أجراء», цо чияс ккун ругила мухьдахъ хӀалтӀизе чагӀи. Гъов чияс, хӀалтӀи кьолев чияс абун бугила: «من يعمل لي من غدوة إلى نصف النهار على قيراط», щив вугев нужер радал гӀужалдасан бахъараб къад къо къалъизегӀан жиндие хӀалтӀи гьабизе разияв цо къиратӀалъухъ. КъиратӀ ккола динаралдасан цӀикӀкӀараб, меседил монета къиратӀ. Гьелъухъ хӀалтӀи гьабулев чи щив нужер вугев абун абунила гъов чияс. «فعملت اليهود», гъоб хӀалтӀи тӀаде босанила гьабизе жугьутӀаз. Радалиса къалъизегӀан. Хадуб абунила гъого хӀалтӀи кьолев чияс: «من يعمل لي من نصف النهار إلى صلاة العصر على قيراط», щив вугев нужер гьеб къад къо къалъаралдасан бакъанил как ахӀизегӀан гъобго цо къиратӀ меседалъул гьелъухъ жиндие хӀалтӀи гьабулев? «فعملت النصارى», гъоб хӀалтӀи тӀаде босанила гьабизе насранияз. «من يعمل لي من العصر إلى أن تغيب الشمس على قيراطين», щив вугев нужер бакъанил как ахӀаралдасан, бакъаниса бахъараб добе бакъ тӀерхьизегӀан гьоркьоб заманалъ, ну, дагьаб заманха, гьеб заманалъ хӀалтӀи гьабулев, амма кӀиго къиратӀалъухъ. Гьанже аварагас абулего: «فأنتم هم», гьеб хӀалтӀи тӀаде босарал чагӀи нуж ругила абун. Гьеб мехалъ, فغضبت اليهود والنصارى, гъол жугьутӀазулги насраназулги ццин бахъанила, فقالوا, гъоз абунила: ما لنا أكثر عملا وأقل عطاء. Ва гьаб щиб къагӀида, нижер хӀалтӀу-сагӀатги цӀикӀкӀун кколеб буго, мухьги дагьаб бугин абун. Ай, жугьутӀазе букӀанаха радалиса бахъараб къалъизегӀан хӀалтӀи цо къиратӀалъухъ, насраниyaзе букӀана къалъуласа бакъан щвезегӀан гъобго цо къиратӀалъухъ. Гьанже гьаб умматалъул мисал бугила, бакъанидасан бакъ тӀерхьизегӀан кӀиго къиратӀалъухъ. Гьаб щиб къагӀида абун дагӀба банила гъоз жугьутӀазги насраниязги. Заманги дагь гӀемераб хӀалтӀул, цинги мухьги дагьаб абун. Гьеб мехалъ гъо хӀалтӀи кьолев чияс абунила: هل نقصتكم من حقكم, дица нужер хӀакъ нукъсан гьабунищ кигӀан дагьабги? КъотӀи гьадинаб букӀана, нужеца тӀаде босан, дица кьуна, дида гӀайиб бугищин абун. ГьечӀин абунила гъоз. Гьеб мехалъ абунила гьав чияс: فذلك فضلي أوتيه من أشاء. Гьазие цӀикӀкӀун кьей. Гьаб бакъанидасан дой бакъ тӀерхьизегӀан хӀалтӀи гьабуразе кӀиго къиратӀ кьей, гьеб буго дир тӀокӀлъи. Дица бокьаразе цӀикӀкӀун кьела, бокьаразе дагь кьела гьадин абунила гъо чияс. Гьеле гьеб мисалда ругила гьаб уммат абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ХӀакъикъаталдаги хал гьабеха. Гьанже гьаб ахирисеб Лайлатул Къадриялъул сардал, гьеб Лайлатул Къадри бихьуги гъоб, шартӀ гьечӀо гъоб батӀаго гъоб бихьи. Просто Аллагьасе гӀибадат гьабулего тӀаде кканани гъоб сордоялъ. Гъоб кколаха 1000 моцӀалдасан хирияб гӀибадат. Гъоб ккола инсанасул гӀумруги жеги цӀикӀкӀунги, 83, 84 соналде гӀагараб заман ккола гьеб 1000 моцӀ. Цинги гьебги гьаб умматалъул хаслъи буго. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, рачӀа цоги нухалъ цо цӀияб къуваталдалъун, цинги цӀияб къасдалдалъун, цо хутӀараб гьаб ункъо-щуго-анлъго къоялъ жеги тӀадеги сабруги гьабун, гьанжелъизегӀан Рамазан моцӀалъул къояз гьабичӀеб жо тӀадеги босун гьабизе, бокьараб дуца суннат бай, бокьараб щиб батаниги Къуръан цӀале, тӀаде цо гӀибадат цӀикӀкӀизабизе. Аллагьас тавфикъ кьеги диеги хутӀаразеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.